te kukune te pupuke, nā te pupuke te hihiri, nā te hihiri te mahara. Nā te mahara te manako, nā te manako te wānanga, nā te wānanga te matau. Nā te kukune te pupuke, nā te pupuke te hihiri, nā te hihiri te mahara. Tēnā koutou o ngā whio o te wānanga. He karakia tēnei, he mihi hoki ki te mātauranga. Greetings fellow students, today's karakia is about acknowledgement to education and understanding. Nō reira, tēnā koutou katoa. Nā te kukune te pupuke, nā te pupuke te hihiri, nā te hihiri te mahara, nā te mahara te manako, nā te manako te wananga, nā te wananga te matau. Haumi e, hui e, taiki e. Kia ora whānau.